Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Namondwe Fred yemwe tikumuyembekezera madera ambiri a mchigawo chakumwera akuyembekezeka kubweretsa mphepo yowononga katundu monga nyumba komanso kusefukira kwa madzi monyanyira. Choncho tiye tikhale tcheru komanso anthu osamala. Tikuwunikirabe namondweyu yemwe tikumuona kuzungulira pa nyanja ya Mchere ya India ndipo akuyendabe ndithu molunjika ku Zambwe mokuti akuyembekezeka kufika madera a mchigawo chakumwera loweruka lino. Zina mwezomwe tikuyembekezera mwatsatanetsatane mawa lino lomwe ndi lachisanu mvula komanso mphepo iyambapo ndithu madera mchigawo chakumwera, koma kuyambira loweruka lino ndipo mwe tikuyembekezera mvula ya mvumbi ndi ya mphamvu komanso kusefukira kwa madzi monyanyira madera ambiri a mchigawo chakumwera monga ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Phalombe komanso ku Mulanje. Choncho anthu onse amene timakhala malo amene mmakonda kusefukira madzi chonde tiye ndithawire ku mtunda. Usiku uno tikuyembekezera nyengo ya mitambo madera ambiri ndipo mvula iyamba kugwa madera mchigawo chakumwera. Tiyembekezerenso nyengo ya mvula madera mchigawo chakumpoto. Mawa mphepo idzayamba ndithu kuwomba madera mchigawo chakumwera ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mvula. Mvulayi idzagwanso madera ena mchigawo chakumpoto ndipo kudzafunda pang'ono madera ambiri okwera monga ku Blantyre, ku Kasungu komanso ku Mzuzu. Nyengo yofunda kwambiri tiyembekezere madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa masana tikuyembekezera ndithu nyengo ya mvula madera ambiri a mchigawo chakumwera ndipo mphepo zizawomba mwamphamvu. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo madera ambiri a mchigawo cha pakati ndipo mvula idzagwanso madera ochepa mchigawo chimenechi, koma tiyembekezere mitambo yochuluka kudzaoneka madera mchigawo chakumpoto ndipo mvula idzagwanso madera ena mchigawo chimenechi monga ku Karonga, ku Chitipa komanso ku Rumphi. Tikuyembekezera madigiri akatenthedwe kudzasika ndithu madera ambiri monga ku Blantyre, kuneno ku Mwanza, kwa Ngabu komanso ku Mzuzu komwe kudzafunda ndithu ndi madigiri 25. Ndiye mkuja uno lomwe ndi loweruka ndipo mwe tikuyembekezera mvula ya mvumbi komanso ya mphamvu madera ambiri a mchigawo chakumwera. Tiyembekezerenso ndithu madzi osefukira monyanyira. Mvula idzagwanso madera ena mchigawo chakumpoto ndi madera ochepa mchigawo chapakati monga ku Lilongwe komanso ku Dedza. Madzulo ano munali ndine Ali Chipanthowa, khala nozindikira dziwani za nyengo.